Ada satu sobatku yang setia, yang tak pernah meninggalkan diri. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, dia selalu menemani diriku. Hai, sekarang saya dalam perjalanan balik dari Kudat ke Kota Marudu. Memandu pada ketika ini agak mengantuk, jadi untuk mengurangkan rasa mengantuk, saya ingin bercerita tentang sebuah kisah. Oke, saya teringat tentang kisah ini, dan saya percaya cerita ini pasti akan memberkati kita semua. Kisah ini mengenai seorang lelaki Ireland yang bernama Joseph Scriven. Beliau dilahirkan pada tanggal 10 September 1819 di dalam sebuah keluarga yang kaya. Beliau telah menamatkan pengajian di Trinity College, Dublin pada 1842, dan setahun kemudian dia merancang untuk berkahwin dengan kekasihnya. Namun malang tidak berbau. Sehari sebelum tarik perkawinan mereka, tunangan Joseph Scriven telah terjatuh dari kuda tunggangannya di tebing sungai, lalu jatuh ke dalam sungai dan mati lemas tanpa Joseph Scriven mampu berbuat apa-apa dari seberang sungai. Peristiwa ini telah mematahkan hati Joseph Scriven. Dia menjadi sangat sedih. Lalu akhirnya pada tahun 1845, Joseph Scriven memutuskan untuk berhijrah ke Kanada dan menetap di Port Hope sampai akhir hayatnya. Di sana beliau bekerja sebagai seorang guru, berkhotbah, dan menolong orang-orang yang susah di sana. 10 tahun selepas Joseph Scriven berpindah ke Kanada, dia mendapat kabar bahwa ibunya sakit tenat. Namun keadaan Joseph Scriven pada ketika itu tidak memungkinkan dia untuk balik ke Ireland. Lalu dia menulis sepucuk surat yang berbentuk puisi untuk menghibur ibunya. Puisi itu diberi judul Pray Without Ceasing, ataupun maksudnya yang bermaksud jangan berhenti berdoa. Beberapa tahun selepas itu, Joseph Scriven berkenalan dengan seorang gadis yang merupakan saudara kepada keluarga di mana Joseph Scriven bekerja sebagai tutor kepada anaknya. Mereka berkenalan, jatuh cinta, dan kemudian mereka merancang untuk berkahwin. Namun malang seolah-olah tidak mahu menjauhi Joseph Scriven. Beberapa hari sebelum perkawinan mereka, tunangannya itu telah jatuh sakit dan akhirnya meninggal dunia disebabkan penyakit radang paru-paru. Dan sekali lagi Joseph Scriven hancur hati
merasa sangat sedih. Namun di dalam kesedihannya itu, dia masih tetap menaruh kepercayaan dan keyakinan di dalam. Akhirnya dia memutuskan untuk mendedikasikan seluruh hidupnya untuk menolong orang-orang susah, anak-anak yatim, para janda, dengan apa sahaja yang dia miliki, keupayaan yang dia mampu, dia menolong mereka. Bahkan pakaiannya pun dia beri kepada orang-orang miskin. Dia menolong tanpa meminta apa-apa bayaran daripada orang-orang yang susah yang ditolong. Dan itulah yang terjadi kepada Joseph Scriven. Suatu ketika kawannya datang melawat dia, mereka menemukan surat yang ditulis oleh Joseph Scriven. Kerana surat itu Joseph Scriven menulis 2 salinan. Satu salinan yang dia hantar kepada ibunya dan satu salinan yang dia simpan. Lalu apabila kawannya membaca surat puisi itu, mereka rasa sangat kagum dan bertanya kepada Joseph Scriven. Mereka bertanya, siapa yang menulis? Kamukah yang menulis puisi ini? Dan Joseph Scriven berkata, aku menulisnya bersama dengan Tuhan. Saudara, begitulah keadaan hidup Joseph Scriven, sehingga dia lanjut usia. Ketika masa tuanya, dia tidak lagi memiliki rumah sendiri. Dia hanya tinggal dengan para sahabatnya dari satu rumah ke satu rumah yang lain. Dan pada akhirnya, pada satu malam pada tahun 1886, di usia 66 tahun, sahabat Joseph Scriven mendapati beliau tidak berada di kamarnya. Mereka mencari pada malam itu, tetapi tidak menjumpai dia. Mereka hanya menemui dia keesokan harinya, terapung di sebuah perairan tidak jauh dari tempat tinggal mereka. Inilah kisah Joseph Scriven yang menyayat hati. Hidupnya, sepanjang hidupnya, dia berhadapan dengan kedukaan, kesedihan. Namun puisi yang ditulisnya kepada ibunya itu telah memberkati jutaan orang di seluruh dunia. Joseph Scriven tidak pernah merancang untuk puisinya itu menjadi sebuah lagu. Tetapi ada seorang penggubah lagu yang telah mengubah lagu untuk puisi Joseph Scriven ini, lalu memberinya judul What a Friend We Have in Jesus. Inilah lagu daripada puisi Joseph Scriven yang menjadi lagu yang begitu memberkati ramai orang percaya, bahkan sampai pada hari ini. Mari kita sama-sama dengar dan hayati lagu ini, What a Friend We Have in Jesus. Yesus, kawan yang sejati.
Yesus kawan yang sejati bagi kita yang lemah. Tiap hal boleh dibawa dalam doa padanya. Oh, betapa kita susah dan percuma berlelah bila kurang pasrah diri dalam doa padanya. Jika oleh pencobaan kacau balau hidupmu, jangan kau berputus asa, pada Tuhan berseru. Yesus kawan yang setia, tidak ada taranya. Ia tahu kelemahanmu, naikkan doa padanya. Adakah hatimu sara, jiwa ragamu lelah? Yesuslah penolong kita, naikkan doa padanya. Biar kawan lain menghilang, Yesus kawan yang bakal. Ia mau menghibur kita atas doa padanya. Ia mau menghibur kita atas doa padanya.